Rekomendasi dari guru-guru kita, satu, kita orang Islam harus berisi kitab Al-Quran di rumah. Ada berisi Al-Quran. Masa orang Islam kada berisi Quran? Anda batas miyah abud injempang jaga subelah, orang subelahnya tulakan berkunci rumah nyubelah pulang, aku jesekong dedi isi Quran mahir di HP hijau baca tulak pulang ke subelah, orangnya dadaan ya tulak pulang ke subelah, ujung-ujungnya tak masih gitu. Islam harus berisi Quran ada di rumah. Yang kedua, rekomendasi guru kita harus berisi di rumah napa? Sahihul Bukhari, kitab Imam Bukhari harus berisi di rumah. Di antara fadilat kitab Bukhari itu insya Allah nang mana berisi kitab Bukhari ada di rumahnya, rumahnya insya Allah aman daripada maling dan api. Insya Allah kada kamalingan, kada keapian. Sahih Bukhari. Yang ketiga, kitab Ihya Ulumuddin karangan Imam Ghazali. Ini kitab barokah, ini kitab manfaat, sangat-sangat berberkat bila kita berisi kitab Ihya. Yang keempat, berisi kitab Azkar Nawawi. Azkar Nawawi itu isinya masalah zikir yang telah diajarkan oleh Nabi kepada kita. Sampai-sampai ada pepatah Arab tuh mengatakan bi'iddar washtaril azkar. Jual rumahmu, tukarkan kitab azkar. Saking pentingnya berisi kitab azkar. Yang kelima, jar guru kita munkawa kita nih berisi kitab Hilyatul Auliya. Hilyatul Auliya itu ada yang 12 jilid, ada yang 11 jilid, ada yang 10 jilid. Bila kam jasidin kawa berisi kitab Hilyatul Auliya. Hilyatul Auliya itu isinya berataan mengisahkan kisah orang wali. Berapa wali nanti kisahkannya di dalam kitab Hilyatul Auliya. Nah maka jar guru barakat kisah si wali itu ada dalam kitab itu, kita simpani di rumah. Insya Allah Allah takdirkan ada kainanya salah satu dari keturunan kita nang diangkat Tuhan jadi wali. Insya Allah mun kada anak cucu tuh, kada cucu buyut, kada buyut intah cicit cuit gamit sampai 7 turunan ke bawah. Atau ke bawah pada itu lagi tasarahai, anaknya cicit, anaknya cuit, anaknya gamit tasarahai. Yang penting ada di antara keturunan kita, ada di antara keturunan kita yang menjadi wali Allah Subhanahu wa ta'ala. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli وسدد لساني واهدي قلبي بجاه النبي والصحب والآل دستوركم يا أهل الدرك ويا أهل الباطن ويا أهل النوبة ويا أهل النور. أما بعد، فقال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه وأسراره في الدنيا والأخرى. فائدة، ini satu faidah, halaman 30. Faidatun min kitabil ihya'i ba'da qissatin tawilatin fi babi amril umara'i bil ma'rufi wa nahyihim 'anil munkar. Faidatun, ini satu faidah min kitabil ihya'i yang diambil daripada kitab Ihya. Ihya Ulumuddin yang dikarang oleh Al-Imam Hujjatul Islam
Muhammad bin Muhammad bin Muhammad bin Ahmad Al-Ghazali. Kitab yang sangat manfaat, kitab yang sangat barokah. Ada seorang ulama mengatakan saat selesai dikarangnya kitab Ihya itu, iblis baku ciak. Bahasanya tuh model gitu, iblis tuh baku ciak. Kenapa iblis maka baku ciak? Amun kitab ini jar iblis diamalkan oleh orang yang membacanya, maka tidak ada lagi celah bagiku untuk menyesatkannya. Itu kitab Ihya. Di antara pujian ulama kepada kitab Ihya seperti pujian Imam Nawawi. Beliau mengatakan kadal ihya'u ayyakuna Qur'anan. Hampir-hampir kitab Ihya itu setara dengan Al-Qur'an. Hampirlah, bahasanya tuh dangari bujur-bujur. Ya namanya makan Ihya wan Qur'an aja, seorang talinga bangal. Makanya dangari bujur-bujur. Kada bahasanya, bahasa Arabnya kada. Kada itu artinya hampir. Kadal ihya'u ayyakuna Qur'anan. Hampir-hampir kitab Ihya itu setara dengan Al-Quran. Guru kita mengatakan seandainya kata beliau Al-Quran tidak diturunkan di muka bumi ini, maka Ihya cukup untuk menjadi petunjuk umat manusia. Saking lengkapnya dan manfaatnya isi kitab Ihya Ulumuddin. Nah makanya di rumah itu munkawa kita orang Islam ini berisi kitab-kitab nang kaya itu. Rekomendasi dari guru-guru kita, satu, kita orang Islam harus berisi kitab Al-Quran di rumah. Ada berisi Al-Quran. Masa orang Islam kada berisi Quran? Anda batas miyah abud injem pang jaga subalah, orang subelahnya tulakan bekunci rumah nyubalah pulang aku jesekong de diisi Quran mahir di HP hijem baca tulak pulang ke subalah orangnya dadaan ya tulak pulang ke subalah ujung-ujungnya tak masigit nebak. Islam harus berisi Quran ada di rumah. Yang kedua, rekomendasi guru kita harus berisi di rumah napa? Sahihul Bukhari. Kitab Imam Bukhari harus berisi di rumah. Di antara fadilat kitab Bukhari itu insya Allah nang mana berisi kitab Bukhari ada di rumahnya, rumahnya insya Allah aman daripada maling dan api. Insya Allah kada kamalingan, kada keapian. Sahih Bukhari. Yang ketiga, kitab Ihya Ulumuddin karangan Imam Ghazali. Ini kitab barokah, ini kitab manfaat, sangat-sangat berberkat bila kita berisi kitab Ihya. Yang keempat, berisi kitab Azkar Nawawi. Azkar Nawawi itu isinya masalah zikir yang telah diajarkan oleh Nabi kepada kita. Sampai-sampai ada pepatah Arab tuh mengatakan bi'iddar washtaril azkar. Jual rumahmu, tukarkan kitab azkar. Saking pentingnya basic kitab azkar. Yang kelima, jar guru kita munkawa kita nih berisi kitab Hilyatul Auliya. Hilyatul Auliya itu ada yang 12 jilid, ada yang 11 jilid, ada yang 10 jilid. Bila kam jasidin kawa bisi kitab Hilyatul Auliya. Hilyatul Auliya itu isinya berataan mengisahkan kisah orang wali. Berapa wali nanti kisahkannya di dalam kitab Hilyatul Auliya. Nah maka jar guru barakat kisah si wali itu ada dalam kitab itu, kita simpani di rumah. Insya Allah Allah takdirkan ada kainanya salah satu dari keturunan kita nang diangkat Tuhan jadi wali. Insya Allah mun kada anak cucu tuh, kada cucu buyut, kada buyut intah cicit cuit gamit sampai 7 turunan ke bawah.
Atau ke bawah pada itu lagi tasarahai, anaknya cicit, anaknya cuit, anaknya gamit tasarahai. Yang penting ada di antara keturunan kita, ada di antara keturunan kita yang menjadi wali Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi dalam kitab Ihya ini ada satu faedah. Setelah melewati kisah yang sangat panjang kisahnya, lalu ada faedah nanti ambil di dalam bab amar ma'ruf nahi munkar. Dalam bab itu tuh kisahnya aja sih. Di kampung tuh lah mau ada yang baca Ihya, untung bener pian. Barokah kampung itu jadinya. Ada rasanya kalau kada khilaf perkataan Al-Gutub Al-Habib Abu Bakar bin Muhammad As-Segaf, Habib Abu Bakar Gresik. Sidin itu kan amalan baca Ihya. Setahun sekali tamat, setahun sekali tamat baca Ihya Sidin. Selama Sidin hidup pun Sidin menamatkan Ihya lebih daripada 40 kali. Sampai Sidin itu mengatakan Kitabul Ihya atau Al-Ihya amanun li ahlil ard. Kitab Ihya itu salah satu pengaman di muka bumi. Namun di kampung kita ada guru yang membacakan Ihya, untung benar dah. Walhamdulillah kami di Kalua itu ada orang membaca Ihya. Saben sore Kamis di tempatnya Fadilatul Ustaz Al-Habib Muhammad bin Abu Bakar bin Zain bin Alawi Al-Aidrus, Majelis Nurun Nubuwah. Beliau membaca kitab Ihya setiap sore Kamis. Alhamdulillah kami di Kalua ada yang membacakan Ihya. Kalau di Martapura banyak, alhamdulillah. Di tempat lain ada juga yang membaca Ihya. Nah alhamdulillah tak. Cuman ngarannya Ihya tuh kandel bang kitabnya. Sabar tuh bang. Ada kawahan dan langsung tamat. Pengajian setahun langsung tamat, kadang-kadang setahun tamat tuh coli baca batarus. Menang baca batarus tuh orang mengerti beritaan, orang pondok nang mengerti beritaan. Nah orang kampung kayak ini dibacakan batarus, aja udah tahu isinya. Nah, jadi di dalam bab amar ma'ruf nahi munkar itu ada satu faedah. Hadzal du'a'u, ini doa. Wa yusamma doa al-faraji, itu barisilah nama kitab Faraji. Jangan kata berbaris. Bila rohnya itu hidup, Faraji artinya kelapangan. Bila rohnya sukun, Farji artinya kemaluan. Han bida barisnya sukun lawan fathah. Adalah anu di musidah dah. Kullu yaumin nartaji farajan Rabbi ajil minka bil faraji. Tu mun tak baca farji bahaya. Kullu yaumin nartaji farjan Rabbi ajil minka bil farji. Beturang kan Rabbi ajil minka bil faraji, ya Allah lakasakan kami ini dapat kelapangan. Mun pian ta baca sukun Rabbi ajil minka bil farji. Kemaluan dan detang. Kadang kelapangan, kadang detang. Jadi doa ini disebut doa kelapangan. Doaul faraj, doa kelapangan. Man da'a bihi masa'an aw sabahan, siapa yang membaca ini doa di waktu sore, masa'an sore, aw sabahan atau di waktu subuh. Bacanya bisa maghrib atau bisa ba'da subuh. Itu 2 kali sehari atau pilihan kawan, tuh pilihan. Aw itu kan pilihan. Boleh sore, boleh subuh atau baca keduanya. Bagus lagi. Huddimat dzunubuhu, diruntuhkan dosa-dosanya.
wadama sururuhu, dan berkekalan himongnya. Bila orang mengamalkan doa ini, dosanya dihapuskan Tuhan, himongnya dilawasi Tuhan. Wa muhiyat khatayahu, dan dihapuskan segala kesalahannya. Wastujibu du'auhu, wastujiba du'auhu, dan dikabulkan akan doanya. Wa busita lahu rizquhu, dan dihamparkan rezekinya. Wa u'tiya amaluhu, dan diberikan kehendaknya. Wa u'ina ala aduwihi, dan ditolong atas musuhnya. Wa kutiba indallahi siddiqan, dan ia dicatat di sisi Allah sebagai orang yang siddiq. Wala yamutu illa syahidan, dan ia kada pacang mati kecuali tergolong orang mati syahid. Nah, ini padilatnya nih. Siapa nang kawa mengamalkan ini doa baik sore ataupun subuh, dosanya dihapus, selalu dalam keadaan gembira, segala macam kekhilafannya dihapuskan Allah, doanya dikabulkan, rezekinya dibentangkan, dan segala macam kehendaknya dikabulkan oleh Allah, diberikan oleh Allah, dan ditolongi daripada musuh-musuhnya, dicatat sebagai orang yang siddiq, dan bila mati digolongkan orang mati syahid. Nah, ini padilat doanya nih. Napa doanya? Wahwa, ini doanya. Allahumma kama latafta fi 'azamatika dunal lutafa, wa 'alauta bi 'azamatika 'alal uzama, wa 'alimta ma tahta ardika ka 'ilmika bima fawqa 'arsyika, wa kanat wasawisus suduri kal 'alaniyati 'indaka, wa 'alaniyatul qawli kas-sirri fi 'ilmika, wanqada kullu syai'in li'azamatika, wa khada'a kullu dhi sultanin li sultanika, wa sara amrud dunya wal akhirati kulluhu biyadika. Ij'al li min hammin amsaytu fihi farajan wa makhraja. Allahumma inna afwaka an dunubi wa tajawuzaka an khati'ati, wa sitraka ala qabihi amali, at'amani an as'alaka ma la astawjibuhu mimma qassartu fihi, ad'uka aminan wa as'aluka musta'nisan, wa annaka al-muhsinu ilayya wa ana al-musi'u ila nafsi, fima baini wa bainaka tatawaddadu ilayya bi ni'matika, wa atabaghadu ilayka bil ma'asi, walakin ithiqatu bika hamalatni 'alal jira'ati 'alayka, fa'ud bi fadlika wa ihsanika 'alayya innaka antat tawwabur rahim. Nah, itu doanya. Kada hafal ulun nggak ada hafal, cuma itu doanya tadi. Nah, siapa nama amalkan doa ini baik sore, maghrib, bisa atau subuh, maka padilatnya tadi diruntuhkan dosa-dosanya, dikekalkan kegembiraannya,
dihilangkan, dihapuskan kekhilafannya, dikabulkan doa-doanya, dihamparkan, dibentang luaskan rezekinya, diberikan segala cita-citanya, dan ditolong daripada musuhnya, dan dicatat di hadapan Allah sebagai orang yang siddiq, dan apabila mati tergolong dengan orang mati syahid. Nah, mudah-mudahan kau mengamalkan kita. Terus. Wa an Abi Musa al-Asy'ari radhiyallahu anhu, dari Abi Musa al-Asy'ari radhiyallahu anhu, ataitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, aku mendatangi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wa huwa yatawaddau, sedangkan Nabi rahatan berwudu. Jar Abu Musa al-Asy'ari, aku ini mendatangi Nabi parahatan berwudu. Pasami'tuhu yaqulu, maka aku mendengar Sidin membaca doa, Allahumma ighfirli dzambi wa wassi'li fi dari wa barik li fi rizqi. Bismillah. Allahumma ighfirli dzambi wa wassi'li fi dari wa barik li fi rizqi. Itu doa yang dibaca Nabi. Jadi sahabat Abu Musa ini rahatan Sidin mendatangi Nabi dalam keadaan berwudu. Ternyata Nabi membaca doa tersebut. Apa artinya doa itu? Allahumma ighfirli dzambi, ya Allah ampunilah bagi ulun dosa ulun. Karena kita meyakini bahwa kita ahli do. Angkat tangan kada berdosa. Boleh angkat tangan. Pasti tagawi dosa hari itu. Kada bisa pasti. Maka kita pasti dalam keadaan dosa ini bukan berarti kada ada penghapusan. Ketika kita dilumuri dengan dosa, masih banyak waktu, ada celah untuk kita melakukan taubat, meminta ampun kepada Allah. Dengan kalimat Allahumma ighfirli dzambi, itu pertanda kita meminta ampunan kepada Allah. Kita menyadari dosa-dosa kita, lalu kita minta ampunan lawan Sidin. Bagus tuh nah imbah sembahyang tuh istighfar jangan kurang pada 14. Istighfar jangan kurang pada 14. Karena di anggota badan kita ini mulai kepala sampai ke batis itu ada 14 macam anggota yang bisa menentang Allah. Mata, telinga, lidah, parut, tangan, kamaluan, batis. 7 dah. Di dalam hati ada 7 nang disebut latifah. Latifah itu artinya sangat halus, kada kawa dilihat. Namanya latifatul qalbi, latifatus sirri, latifatul roh, latifatul khafi, latifatul akhfa, latifatu nafsu natiqa, latifatu kullu jasad. 7 tambah 7 14. Nang 14 ini tiap hari selalu menentang Allah, selalu menjerumuskan ampun diri kepada dosa. Maka imbah tuntong sembahyang jangan kurang baca istighfar pada 14. Imbah salam 3 dah kita baca istighfar. Karena sisanya 11 diimbahkan baca doa kah atau apabila kan baca, atau hendak 14 sekali hadap. Niatnya apa? Mengkafarati dosa di 14 buting anggota yang bisa menentang Allah tadi.
Astagfirullah gesan mata, astagfirullah gesan talinga, astagfirullah gesan lidah, astagfirullah gesan parut, astagfirullah gesan tangan, astagfirullah gesan batis, astagfirullah gesan kamaluan. Itu diistighfari. Parloka guru disambat tunggal butingan, astagfirullah gesan mata, astagfirullah gesan talinga, kayak itu kah? Aduh sah gin. Qasad hati aja. Qasad hati itu maksudnya niat di dalam hati itu nah. Pian kawala membedakan maksud hati itu kayak apa. Tagaritik aja dari dalam hati itu, ya Allah, ulun nih baca istighfar 14 kali gasan mengkafarati dosa-dosa ulun nang di 14 anggota badan. Itu tuh paham aja sudah. Jar guru bahari ngarannya niat tubuh untung pari bahasa ikam kada mendetailkan gin niat tuh paham aja sudah. Sekali ikam bapak jam seisi rumah ikam tuh kelihatan di sini. Yalah. Kita nih bapak jam, kita nih berdiam di masjid sini. Coba bapak jam pian. Mulai luar rumah pian sampai ke dapur itu tidak ada yang terlewati. Pian tahu di sini panci, di sini rinjing, sini kamar, sini kelambu, sini WC. Pian tahu. Memandang sekali nang kayak itu sudah maksud artinya. Maksud nang di dalam tuh kayak itu. Kada perlu pang disambati di rumahku di sebelah kanan ada lamari, di dalam lamari ada piring, ada cangkir. Kalawasan. Dipandang aja sekali cek, sekali pandang. Pinandu aja tak. Nah, itu. Baca istighfar 14 kali. Qasad hati apa maksudnya? Mengkafarati dosa nang 14 buting anggota nang bisa menentang Allah Ta'ala ini. Nah jadi hari-hari awak kita tuh bersih. Walaupun kita talimbah bagawi dosa, tapi alhamdulillah disikat. Baju kita dirigat, langsung kita tapas. Awak kita nih belumur dosa, langsung kita bersihi kayak itu. Jadi dosanya kada menumpuk. Jadi daki itu kada berikit di baju belalawasan. Neng ini kayak nagin napas, mahadangi nang apa rigat bener. Hanyar kina napas, mun rigat bener kalau kau betah lambuan. Napa? Hendak mahapus lagi. Nah, tong aleh ya. Makanya jangan sampai dosa itu tadiam. Mbah kita bagawi dosa langsung istighfar. Wa wasi' fi dari nang kedua Nabi meminta di situ minta luasakan rumah. Ya Allah, luaskanlah bagi ulun rumah ulun. Apa artinya minta rumah luas? Maknanya itu si orang yang berdiam di rumah ini merasa betah dan nyaman berdiam dalam rumah itu. Ada kada rumah nang ada nyaman didiami? Ada benar. Penghuninya tuh lebih senang di luar ketimbang di rumah. Rumah tuh gesan behira wara. Bah tuntong makanan, tuntong behiraan turunan. Malam kena nongkrong di kafe sama laman. Subuh kena di mall seharian. Sore-sore kena duduk di angkringan. Kada tapi berdiam di rumah. Keluar aja gawian. Itu berarti rumah orang itu kada luas. Walaupun dohirnya rumah orang ini luas. Ukuran rumahnya misalnya 30 kali 20. Luas rumahnya. Tapi penghuninya merasa sempit, merasa betah, kada betah. Rumah ini kayak kada nyaman didiami. Nah, Nabi udah mau nang kayak itu. Biar rumah halus tapi nyaman didiami. Itu makanya dipinta Nabi wa wasi' fi dari supaya meminta luasakan rumah. Artinya nang berdiam di dalam rumah ini merasanya nyaman. Nah makanya Nabi wani ucap baiti jannati, rumahku surgaku. Padahal rumah Nabi itu halus, kada gandal kada. Mun kita keluar tuh lah imbah tuntong misalnya kita nih tawaf, lalu kita nih istirahat minum banyu zam-zam sambil menghadap ke Ka'bah.
tuntong sigar dah fit dah tenaga, lanjutkan ke pasaian hendak sa'i. Mulailah kita masuk di Bukit Sofa ma'awali sa'i, lanjut ke Marwah, bebulik lagi ke sa'i, bebulik lagi ke Marwah, sa'i lagi, Marwah lagi, sa'i. Terakhir di Bukit Marwah nang ketujuh. Bila di sa'i kita di Sofa itu hitungannya ganjil. 1, 3, 5 hadang. Bila di 1, 2, bila di Sofa itu 1, bila di Marwah itu 2 sudah. Nah kayak itu anuannya toh. Karena terakhirnya di Marwah, nang ketujuhnya di Marwah, terakhir penutupannya di Bukit Marwah. Ketika kita selesai di Bukit Marwah tuntung sa'i, tahallul kita cukur rambut kita paling dikit 3 helai. Nah keluar pada pasaian itu biasanya diarahkannya jalannya sebelah kanan, keluar aja kita. Ada di situ kita tetamu lantai kayak begu gunungan. Lantai kayak begu gunungan. Itu dulu bekas rumah Nabi dengan Siti Khadijah. Itu rumah Nabi dengan Siti Khadijah. Kurang lebih 24 tahun berumah tangga. Disitulah rumah tangga dibina. Rumahnya kada gandal kada, sederhana aja. Tapi penghuninya merasanya nyaman. Penghuninya merasa nyaman, kada gandal kada. Karena lamun pin betaros arah keluar sana ada tetamu maulid Nabi. Jadi perpustakaan wayah ini. Itu maulid Nabi artinya tempat Nabi dilahirkan. Nah di situ. Nyamung kada menjalani kada paham pang. Behimat guru jelaskan ku minek guru aja. Suah jajak. Amunnya suah menjajak kau mahayalakan. Oh hileh. Ya. Inya suah jajak. Mungkin suah jajak mau. Nah mudahan narutin hadir ke majelis ini lakas tulakan ke Makkah Madinah. Mana ke jalannya bisa aja Tuhan matur. Jadi Nabi minta luasakan rumahnya, minta luasakan rumah Nabi. Kita turuti juga kayak itu supaya betah dalam rumah. Wabarik li fi rizki, dan Nabi meminta supaya rizkinya diberikan berkah. Rajaki itu bilanya berberkat walau sedikit cukup. Jara orang bahari banyak habis sedikit mayo. Orang bahari papatah banyak habis sedikit mayo. Nyebeberkat tuh cukup aja. Dan yang paling penting ditanamkan di otak kita, jangan sampai kita memikirkan sesuatu yang sudah dijamin oleh Allah. Rezeki itu dijamin Allah, jangan dipikirkan. Sehingga kata ulama kita, orang memikirkan yang sudah dijamin tuh orang pintar kah, orang kada pintar kah? Pian tuh misalnya dijamin oleh bupati. Jar bupati ku jamin ikam sabulan ku bari beasiswa 5 juta, sekolah ikam di situ 5 juta ku kirime. Lalu orang dimikirakan, mun aku kena ka Jawa kayak apa leh aku nih makan, kayak apa leh aku nih masalah duit. Nah tuh orang bungol. Sudah bupati menjamin 5 juta, mah apa mikirakan lagi, apa gerang na ikam gawe bebaya nuntut ilmu hendak hari-hari ke mall jadi kada mayo 5 juta. Kan kada, sudah dijamin oleh bupati. Nah, apa lagi kita mikirkan? Bupati lo na menjamin. Wani kita kada mau lagi hati. Apalagi Allah. Allah na menjamin rajaki. Masa kita mau? Amun kita mau dengan jaminan Allah ini, berarti kita ini kada pintar belum. Sedangkan Allah belak-belakan lo menyebut wa ma min dabbatin fil ardi illa 'ala Allahi rizquha. Apa aja yang bergerak di muka bumi, rajakinya dalam jaminan Allah. Han apalagi? Ini umum. Ini rajaki umum. Karena ada levelnya pian masuk ke rajaki khusus. Seperti yang disabdakan Nabi, talibul ilmi takaffalallahu birizqih. Orang nuntut ilmu itu rezekinya dijamin Allah.
Ini khusus arti nuntut ilmu di sini nang berkecimpung dalam ilmu, baik gurunya maupun muridnya. Itu rezeki khusus jaminan dari Allah. Makanya jar Abuya Al-Habib Zain bin Hasan bin Ahmad Baharun, kata beliau, posisikan dirimu jadi guru, niscaya Allah cukupi rezekimu. Pasti itu pian. Karena orang jadi guru ini berkecimpung dengan ilmu. Bila kada ada guru, maulah anak murid dapat ilmu. Guru pulang kada kawajua, hendak berhasil ilmunya dipakai orang, mau anak muridnya dada. Palapau sorangan orang dengeri dada, nang nonton ke dada. Siapa jurang di cara mahe bukan saranjana aja sih den. Cara mahe bukan saranjana lah. Cara mahe orang gaib lah. Lain makom kita nang kita. Dan Kiai Asrori bin Usman Al-Ishaqi Surabaya, Kedinding Lor Surabaya. Kalau Kiai Asrori itu pian sanggup mengajar jin tengah malam sidin, berdiam di lapangan pondok. Kira anak murid mengajar siapa? Nah, pepandir sidin. Pandir sorangan, nah ricok-ricok tangan. Jadi jar anak murid nih, Kiai jenengan ngajar siapa Kiai? Apa kata beliau? Kamu mau saya perlihatkan? Mau Kiai? Langsung aja di anusidin matana. Tek. Subhanallah, takajud. Kenapa? Jin berataan, besap bebaris orangnya belajar. Yaitu makom kehebatan, kealiman Kiai Asrori Al-Ishaqi di Kedinding Lor makom sidin Surabaya. Enggak ada dijalani, kada tahu makomnya. Takon orang Surabaya di mana makom Kiai Asrori itu. Sidin bahasa Madura lagi hidup tuh bila baca ramah. Jamaahnya diwajibkan berbaju putih berataan. Karena sidin ini pengamal tariqat dan mursyid tariqat Qadiriyah. Tariqatnya Syekh Abdul Qadir Jailani. Amalan sidin baca manakib Syekh Abdul Qadir Jailani saban bulan itu juga. Karena ada juga nang tahunannya pas haul sidin ada. Nah, Kiai Asrari pian bila melihat muhasidin to pasti pian mengatakan ini orang baik. Ini orang soleh. Pasti sakijib gen pian melihat muhasidin to. Nah, cangangi je muhasidin, pasti langsung hati pian bepandir. Ini orang wajahnya teduh benar, adem banget saat dilihat. Pasti orang di orang soleh. Nah kayak itu wajah sidin tuh sekali melihat tuh langsung cahayanya tuh nurullahnya tuh kuat. Kayak itu Kiai apa tadi Kiai Asrori ngaran sidin. Sidin kada bisa bayi mamah. Sidin besarongkoy kayak Kiai Hamid Pasuruan tuh. Nah kayak Hatib Muhutbah hari Jumat, kayak Abah Guru Banjar Indah tuh kayak itu nah. Besarongkoy aja Kiai Asrori itu. Masya Allah, luar biasa pian orangnya. Nah, guru ilmunya manfaat karena ada anak murid yang mendengari. Anak murid dapat manfaat karena ada guru yang menjelaskan. Nah, sehingga dikatakan al-alim wal muta'allim syarikani fil khair. Si alim lawan nang belajar ini dua orang yang bekerja sama dalam kebaikan. Si guru dapat kebaikan, si murid dapat kebaikan. Nah itu jaminan khusus bilanya kita masuk dalam thalabatul ilm, orang yang menuntut ilmu. Jadi masalah rezeki jangan minek lah, mikirakan ngatakan tak, jangan minek. Nabi Musa sempat beliau itu memprotes Tuhan, sempat istilahnya protes lah bahasa kita. Jar Allah Ta'ala Musa tuntei Fir'aun tu mau benar kelakuannya hari-hari bengis, kejam, ada anak lalakian bunuhnya, ada orang-orang menentang perintahnya bunuhnya, kejam Fir'aun. Tapi adakah lagi yang lebih kejam daripada Fir'aun? Ada Zionis Israel, itu lebih kejam daripada Fir'aun. Kejam Fir'aun, kejam lagi Zionis.
Karena mereka ini kada belampu, kada tahu kakanak, kada tahu bibini, kada tahu orang tua, tur timbai bom. Kada pedulinya. Hendak nang kayak apa ka orang? Matian aja ka lagi orang. Kakanakan tuh lukaan ka apa ka inya kada bisi hati lagi. Itu lebih kejam daripada Firaun. Firaun zaman Nabi Musa itu kejam, tapi Zionis Israel lebih kejam daripada Firaun. Kejam itu pian. Liwar kejamnya gitu. Istilah orang kampung kita bahari waktu zaman penjajahan Belanda. Belanda tuh kejam. Dibanding wayah ini lawan Zionis, lebih kejam Zionis lagi. Jadi Zionis Israel tuh kejam pada Belanda. Istilah paninian bahari itu kejam pada Belanda gini aja. Makin Jepang bahari zaman penjajahan Jepang, kejam juga gitu. Kuku orang cabutinya, orangnya hidup masih. Menghukum orang tuh kuku dicabutinya. Jaraknya nah di kursi kayak ini nah. Kuku nah pakai tang. Krek. Dicabut. Ya pian bayangkan sakitnya cabut kuku tuh ya, Pak. Pian kan usah mikirkan sakitnya itu. Nang sibitan sedikit di kuku kayak apa sakitnya. Apalagi kuku bemantahan nang bebaikan gini dicabut. Zaman Belanda zaman Jepang banyak tuh bahari tuan guru kita nang disakiti oleh para penjajah waktu merebut kemerdekaan Indonesia. Nah makanya mun Indonesia merdeka tuh disyukuri, dihargai jasa pahlawan. Jangan awak mentang-mentang mengisi kemerdekaan behimet mengotori kemerdekaan itu tadi. Nah baju kita di atas panggung bacawat. Hadirin sekalian, untuk mengenang jasa para pahlawan yang telah gugur mendahului kita, mari sama-sama kita bergoyang. Nah, biniannya bercawat di atas panggung. Wah, naik lakiannya cuma nyawer, berpacol salwar katok juga. Kayak itulah cara menghargai jasa para pahlawan. Nah, ada denang kayak itu, Bang. Jadi Nabi Musa ini disuruh Tuhan, datangi Firaun, dakwahi Firaun. Nabi Musa sempat menangkal, ya Allah, amun ulun menunti Firaun, bini ulun siapa mencariakan napakahnya? Bini ulun di kampung Madian, sedangkan ulun menunti Firaun ke Mesir. Jauh. Bini ulun siapa mau urusnya? Keluarga ulun siapa mau urusnya? Nabi Musa tuh kayak itu memprotesnya. Lalu Allah berfirman, wahai Musa, tuh ada batu di hadapan ikam, balah Musa hambat lawan tongkat ikam, balah batu tuh. Dihambat sidin pakai tongkat, plak, balah batu. Besar sakti lah tongkat Nabi Musa nih. Coba tongkat kita apa tah? Tongkat Nabi Musa balah batu, balah langsung. Balah lagi aja Tuhan. Di balah pulang, tok, balah pulang, lagi, balah lagi, tok, balah. Di balahan batu nang halus, di tengah-tengahnya ternyata keluar seekor samut berwarna hitam. Musa, ikam lihati pang samut tuh nah. Di mana samut tuh nya berdiam? Dalam batu aja Musa. Di tangahan kah di pinggir kah? Di tengah bang. Di intinya batu, di situ samut berdiam. Coba ikam pikirkan Musa, di mana samut tuh dapat keluar dan mencari makan? Senerelih Nabi Musa. Apa akal samut keluar pada batu? Batu loh. Jakanya kain mungkin kawa menambus. Batu nang karas ngintok. Mana jalannya? Jadi ujar Nabi Musa, pian jua pang ya Allah. Nah artinya maaturkan rezekinya. Nah ya Tuhan, amun samut nang halus tuh rezekinya ku perhatikan, apalagi ikam nang sing gandalan ngene, apalagi bini ikam. Nggih ya Allah, ulun siap berangkat. Bismillah, berangkatlah Nabi Musa ke tempatnya Firaun untuk mendakwahi Firaun. Nah kita garis bawahi, masalah rezeki jangan maok, masalah rezeki jangan bimbang. Masalah rezeki jangan bingung, sudah ada dijamin oleh Allah. Cuma takarannya Pak Ibu kada sama.
Rajaki pian ka itu dah ampun pian, rajaki urang ka itu dah ampun urang. Rancak benar dan disampaikan. Jangan rajaki saurang hendak disasamakan lawan rajaki urang. Jangan rajaki laki urang hendak disasamakan lawan rajaki laki pian. Kada sama. Dasar rajaki pian pasti taka pian, dasar rajaki urang pasti taka urang. Jar urang tuha bahari rajaki halang kada taka musang, rajaki musang kada taka halang. Paham gak? Jangan mau masalah rajaki. Aku nih guru aja di kampung jadi orang sugih salah juga sambeti orang. Jadi orang miskin sambeti orang juga pilih pang hakon nama napian. Hakun sambeti orang kita banyak berduit kah? Hakun sambeti orang seorang kada berduit lalu-lalu kah? Marah muntung orang sampai nang duer situ, sampai nang lebar muntungnya, sampai nang bibirnya tuh lileh ke bawah, menyambati kita. Tapi rajaki ampun kita masa bodoh. Biar hanya situ kepo lawan kita, hendak tahu tarus urusan kita. Nyala kita dapat duit merangot, kita menukar sepeda motor hanyar hamok, mengganti mobil stroke, kita tolak haji pulang mati sidin. Itu ngarannya sidin nembungol. Apa hidup mikir akan orang? Ada pintar. Hidup tuh jangan mikir akan orang. Apa pikir akan orang? Pikirakan ampun seorang haji aku nina kayak apa? Selamat kada di dunia di akhirat. Itu dipikirkan. Bilanya pian sugih bersyukur, bilanya miskin basah sabar. Banyak bisi duit disyukuri, kadapan duitan disabari. Itu orang usah mau. Kita nih rajinnya mahir memprotes. Situnya mana aja tak kureheng aja. Bahuma kada aja apa kada mengetek aja duit datang seorang. Muka ini kada kisah bahuma pahumaan gagal panen. Kakabun gatah kada tapi begatah. Berjualan kada tapi payo. Situ nyaman aja mengetek. Oh jangan menumpalak orang, rajaki inya tak bagus pada seorang. Nah, kada usah mau. Mau behimat pian bemamai maulah artinya pian menyambati orang sugih lalu pian langsung jadi orang sugih juga. Jarang ada nang itu karancakan bila nyambati orang miskin mau tak umpat miskin. Jakanya mau pian sugih nyambati orang sugih, hari-hari kita sambati orang sugih tak lah mau jangkit ke kita. Jangan mikirkan orang, tak lalu memikirkan orang sugih kalau kau seorang gila. Gara-gara memikirkan orang sugih lo kok seorang nang gila. Dibalik pangleh kita pikirkan orang gila lah kok mau sugih. Mau lah kira-kira makinnya bungol mikirkan orang gila mau lawak sugih. Kada guru aja memikirkan orang sugih awak bisa gila. Coba bang kita pikirkan orang gila lo kok mau sugih. Masuk akal lah tuh masuk akal dah mau masuk. Nah, besar luput bacaannya bapak. Nah jadi yang paling penting dalam urusan rajaki ini apa? Berkah itu paling penting. Qultu aku katakan ujar Abu Musa al-Asy'ari, ya Nabi Allah, wahai Nabi Allah, laqad sami'tuka sungguh aku mendengar akan engkau tad'u bikadza wa kadza berdoa dengan itu dan itu. Doa tadi kan minta ampun lawan Allah, minta luasakan rumah, kemudian minta berkahi rajaki. Fayuqalu maka dikatakan orang wahal tarahunna dan apakah engkau melihat akan doa itu tarakna min syai'in meninggalkan ia daripada sesuatu. Maksudnya apa? Apakah doa itu masih ada nang kurang? Bahasa kitanya doa itu sangat sempurna. Minta ampuni dosa, minta ulah nyaman di rumah, minta ulah akan rezeki berberkat. Komplit kada? Komplit itu sudah. Bila dosa diampuni insya Allah selamat. Bila dosa itu diampuni Tuhan insya Allah sehat, rezeki berberkat, kada lapah dicari, dan seterusnya. Rumah kita, tempat tinggal kita nyaman. Nah maka doa ini disebutkan salah satu doa yang komplit atau doa yang
sempurna. Dah, terus mudahan kau mengamalkan doanya. Allahumma ghfirli dzambi wa wassi'li fi dari wa barik li fi rizki. Nah itu doanya. Kita habiskan sampai ke bawah. Waruya, dan diriwayatkan annahu abta'a rajulun min ashabin nabi sallallahu alaihi wasallam anhu, bahwasanya jarang bertemu, abta'a jarang tatamu, rajulun seorang laki-laki, min ashabin nabi sallallahu alaihi wasallam daripada sahabat nabi sallallahu alaihi wasallam, anhu daripadanya, daripada nabi, jarang bertemu dengan nabi bahasa kita. Summa, lalu lawas kada tatamu, atahu, ia pun mendatangi nabi. Faqala lahu sallallahu alaihi wasallam, maka nabi bersabda bagi inya, bagi si lalaki nang lawas kada tatamu lawan nabi ne, ma abta'aka anna, janabi, ma apakah abta'aka jarangnya ikam batamu anna lawan kami, apa nang menyebabkan ikam jarang tatamu lawan kami, itu bahasa kitanya. Qala, si lalaki tadi menjawab, as-saqamu wal faqru, as-saqam sakit, wal faqr pakir, kada berduit. Kenapa janabi ikam ni jarang talihat? Kenapa janabi ikam ni jarang hadir di majelisku? Anu Rasulullah ulun ni panggaringan plus kada panduitan. Jakanya panduitan tapi garing masih mending. Ini mana kada panduitan, panggaringan hapulang. Nasib. Sudah nang artinya apa itu tak anu sudah bapak nau sudah napa kawannya nang nggetel jinten napa? Sudah basang kadi bekayap hapulang. Kadanya nyamanan karena kayap. Sakit pada kayap ya orang toha bahari. Sakit pian karena kayap toh. Mana sudah basang kadi karena kayap hapulang. Sekali mengubui pakai banyu dah ya kesakitan. Ngarannya sang kadi itu digaru je nyaman. Bilanya karena banyu, oh padihnya kada kisah. Ketika digaru mendapatkan kenikmatan, ketika dikubui pakai banyu mendapatkan kesengsaraan. Wahada sang kadiyun, itulah sang kadi. Sehingga dikatakan dalam pepatah Arab campur Banjar, walaisal fata bila sangkadi faida gataltum pagaruha. Tidaklah dinamakan seorang pemuda bila kada basangkadi, faida gataltum, maka apabila gatal oleh kalian pagaruha, maka hendaklah garu oleh kalian akan dia. Oh, ya. Lengkap ya Arabnya gitu tahulah. Idza kanal awaqurin kutan aw sinqalan aw qaturan aw kasamutan faubatuhu bil urut. Apabila adalah awaqu sinqalan qaturan rinkutan aw sinqalan aw qaturan atau kasamutan, maka obatnya bil urut. Ad-dunya jabak faman tajajak faqat tajarat. Nah, dunia itu jabak, siapa yang menjajak pasti tajarat. Itu bahasa Arab campur Banjar ngarannya. Itu bahari jadi maulah nang kakak itu tuh anak murid supaya maudak-udak nahu supaya lebih lancar. Mana tadi kisahnya? Apa aja Nabi menyebabkan ikam jarang tak kumpul lawan kami, jarang tatamu kami? Ulun dia Rasulullah panggaringan plus kada panduitan. Qala faqala lahu, maka Nabi bersabda baginya, afala uallimuka du'aan, apakah engkau tidak mau mun aku ajarkan doa lawan engkau? Yuzhiballahu bihi anka as-saqama wal faqra, nang mana doa itu bisa maulah Allah Ta'ala menghilangkan penyakit dan kepakiran ikam. Hendaklah Nabi ku ajari doa aja Nabi nang menghilangkan panggaringan dan menghilangkan kada panduitan.
hendaklah kula jari Nabi. Qala bala. Nah bila bala balam ya tu bahasa kita pun inggih. Tu bahasa Arab lembut. Mun naam ya tu masih kurang. Apalagi ewah tuh bahasa kita kada lembut lalu. Ini bala pun nggih eta. Bala ya Rasulullah pun inggih ya Rasulullah. Faqala maka Rasulullah membacakan doa. Kul ya Nabi, bacalah olehmu. Apa yang dibaca? La haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Tawakkaltu 'alal hayyil ladzi la yamut. Walhamdulillahil ladzi lam yattakhidh sahibatan wala walada. Walam yakul lahu syarikun fil mulki walam yakul lahu waliyyun minadh-dhulli wa kabbirhu takbira. Nah itu yang dibaca. Amalan supaya penyakit hilang, kada panduitan pun hilang juga. La haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Tawakkaltu 'alal hayyil ladzi la yamut. Walhamdulillahilladzi lam yattakhidh sahibatan wala walada wa lam yakul lahu syarikun fil mulki wa lam yakul lahu waliyyun minadh-dhulli wa kabbirhu takbira. Apabila membacanya, bila kada ada keterangannya tuh berarti tasarah. Jangan tapi maok betakon. Keterangannya kada ada, jangan dibaca masaan au sobahan, berarti ada pilihan sore atau pagi. Ini kada ada. Berarti pabilahan hendak. Nah itu jangan usah maok belajar toh. Ini timbul apabila gurun membacanya, tidak ada orang medahkan. Sarah seorang lagi baca lupa. Nah, dinto. Jadi ini oleh-oleh kita malam hari ini satu doa yang diambil dari kitab Ihya tadi yang disebut Doaul Faraj. Yang kedua, doa Nabi Allahumma ghfirli dzambi wa wasi'li fi dari wa barik li fi rizki. Yang ketiga, la haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Tawakkaltu 'alal hayyil ladzi la yamut walhamdulillahil ladzi lam yattakhidh sahibatan wala walada wa lam yakul lahu syarikun fil mulki wa lam yakul lahu waliyyun minadh-dhulli wa kabbirhu takbira. Nah, tiga doa ini oleh-oleh kita malam hari ini mudahan kawa ta'amalakan baradan. Insyaallah mimpian ma'amalakan melihat aja hasilnya. Jadi ada nama pandir mengomen lawan ulun nih. Pian nih guru aja berbagi-bagi amalan sugih, pian sugih lah. Pian sugih lah guru jar. Salah lah orang membaca kitab. Ini nang diambil nih dari kitab. Pandiran nih pandiran Nabi disusun oleh orang wali. Kita sampaikan di mana salahnya? Nang membaca tuh miskin kah sugih kah? Artinya mun kita ma'amalakan nang ini sama-sama hendak sugih kah itu pintarai. Bukan berarti nama ajar nih sugih bener, kada juga pang. Nah, tahu cuma mudahan artinya orang menyambar kayak itu tuh mudahan aku bujuran sugih. Sampai kena aku kawan nukar motor 7, maulah rumah 7. Imbah itu pulang babini jangan 7 kada. Ada babini 4 aja gen. Ampat gen saku kada sanggup ulun nih. Jadi nukar mobil 7, nukar rumah 7 bisi pahumaan 17 asal 7 bukannya pahumaan 17 petak kabun gatah 71 petak mbah itu kabun sawit 7 petak mbah itu tanah karena batu bara 7 hektar. Nah tetap mudahan barakat ini aku nih disambati orang mudahan Tuhan lakas nyugihakan aku. Nih banyak nama minakan mudahan kabul. Pokoknya pian munnya sudah sugih itu dasar ulun amalakan topang. Niat ulun paling pertama jar ulun bila ulun sudah duit kada kawadahan toh. Ulun hendak maamalakan apa? Maamalkan membawa orang umroh tiap tahun, mengawinakan nang bujang saben tahun.
Wabian pada aja, bilang hendak kawin tak pada aja. Pada aja. Jauh pada bener apa? Nah kayak itu tak. Jadi ulun ada bisi papa Tuhan. Sidin jadi pembekal aja. Pembekal. Tapi sidin ini masya Allah saban tahun bisa menulakakan orang 50 tulak umroh. Pembekal aja. Mekal. Ayo, kawal 50 nulakakan orang umrah tiap tahun. Duit siapa guru? Duit sidin pribadi. Pembekal aja. Kawal. Tidak kaum, imam ditulakakan. Paling kurang 10 nang tulak umrah. Masya Allah. Sugih sidin. Rakat dengan tuan guru dan habaib. Orangnya bagus. Masya Allah. Nah, ulun melihat sidin tulun berdoa, ya Allah. Nah, kayak sidin ini nyamannya nulakakan orang. Ulun hendak kayak ini juga. Mun kawa banyak lagi jumlahnya na ulun tulakakan. Kayak itu. Itu ulun berdoa. Ulun bila melihat orang sugih itu pian pamurah, ulun berdoa, ya Allah, berkat Rasulullah dan berkat orang nang pian gerakkan tangannya untuk mendermakan hartanya. Kada pelit orang ini. Ulun batawasul wan sidin, ya Allah. Ini pasti orang mulia na orang kada pamalar nih. Pasti orang mulia ya Allah, karena as-sakhiyu habibullah, orang pemurah itu kekasihnya Allah. Tak bertawassul ulun, ya Allah mudahan ulun sugih ya sidin juga. Kayak itu ulun tuh bila melihat orang alim, ulun berdoa. Tuan guru tuh pengaruhnya besar, wibawanya kuat, pandirannya diasi orang. Ulun bila sidin ada berdiri menyambut sidin, berdoa ya Allah, barakat Nabi pian, barakat berkumpul lawan sidin. Nih barakat guru nah hanya datang nih, nah alimnya masya Allah, wibawanya masya Allah. Ulun minta ya Allah, kayak apa sidin mulia, unjuk ke ulun juga kemuliaannya. Kada salahnya kita berdoa nah kayak itu. Tawassul ngaratnya. Bah mungkin itu guru aja merampas kemuliaan orang. Kada ada merampas kemuliaan sidin tuh nah kita minta juga. Pian ya Allah, maulah sidin mulia, muliakan ulun juga nah kayak sidin toh. Kayak itu kada salahnya mulai bujang kita berdoa nang kayak itu. Bila guru tuh datang nah berdiri, nah murid nih berdataan nang di majelisnya puluhan ribu orang bahadir, datang guru berdirian, nah tunduk berdoa sambil guru lalu tuh. Kayak itu jangan hadapan tuan guru hingga hendak bergambar apabila berdoanya. Nah itu tuh patut dirubah pola kehidupan kita, pola kebiasaan kita tuh diubah kayak itu nah jadi tadilah 3 doa ini nah, mudahan kau ma'amalakan, mudahan berhasil, mudahan disugihakan Tuhan barataan. Nah mudahan hadir barataan panjang umur, sehat walafiat, diluaskan rezeki nang halal, qabul barataan hajat, nang mana garing lakas ampe, nang mana tahutang lakas lunas, nang mana belum kawin lakas kawin, nang mana belum beranak lakas bisi anak, nang sudah bisi anak-anaknya paasian. Mudahan barataan hidup berberkat, selamat, sukses dunia sampai akhirat, hidup beriman, wafat membawa iman, masuk surga bighairi hisab, takumpul lawan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bijahin Nabi wa ahli baitih, wa bi barakati hadzal majlis al mubarak ala hadhihi niyah, wa ila hadratin Nabi wa ahli baitihil kiram. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Ya Rabbana ya Karim, ya Rabbana ya Rahim, antal jawadul halim wa anta ni'mal mu'in, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, irja'al al-muslimin, ihyina syakirin wa tawaffana muslimin, nub'ath minal aminin fi zumratis sabiqin. Ya arhamar rahimin, arrij'al al-muslimin, bijahi Taha Rasul
جد ربنا بالقبول وهب لنا كل سؤل رب استجب لي آمين. الصلاة والسلام على شفيع الأنام والآل نعم الكرام والصحب والتابعين.